Eh, lah malam ari ni baliak laki je dah, ha. Ka lalok dari rimbo lah, ko lah laki kini kan. Nyo dak nyo kecek pagi tadi nyo ka pai dah, ka lalok dari rimbo, betul lah. Ko bareh ndak ado ka ditanak, ndak ado ka diapoan ciek. Kan nyo pikia lah awak tingga di rumah ko dah. Wah, ko nan babao aje rimbo ah. Karambia tumbuah. Ah, karambia tumbuah. Kecek karo awak makan karambia tumbuah ko ah. Ah, ko lai ko, ka laki. Babao aje rimbo. Bareh babao aje rimbo ka dapek anak pulang makan di ko. Ko kama ka mautang kini lai ka, ha? Ha. Ari lah sanjo deh, ba laki lai ka. Agiah kaba ajo lah kami pulang eh. Ndak cameh eh. Ko ari ujan-ujan ko ah. Ah, ujan-ujan baribuk. Bah, ko labak anak urang dalam parak alun jo baliak. Kalau ndak nyo songe ciliang ah. Namo se baliak bak lai. Tambah kalan je ari. Ndak ado nampak-nampak dah, ha. Assalamualaikum. Salam. Ha, baa ka buruak mandiang ka, Sa? Yo, baa ndak ka buruak, Cik Uda, nah. Sadang bak kini alah kalam, ari ujan labek. Laki den alun jo pulang, jek rai rimbo deh, ha. Pai ka rimbo, deh? Lah sanjo ari ni pulang lai. Alun lah dah ambiak panjang engong den, se laki den. Eh, ko bagai-bagai je lah ko. Sudah mando ni, ko ndak nyo santuang ni buang. Deh, pangecekan Uda ka laki den lai. Ko babarang mando Uda je. Iyo kan itu ka cameh lah ni, rusuah lah ni, mando ni, ni baliak lai. Alah tibo, sapo dia aji ni tibo? Alun lai. Sana bakumpua maranggek samo sana ni. Mana? Minum kopi dah lu kah? Kuah kah? Ko nan nyo babao jek rimbo dah, karambia tumbuah lah tu, ah, karambia tumbuah. Den bareh nan nak nio. Tapi kok karambia nan elok disamba, ndak lah bagai dah, ko karambia tumbuah, ha. Ah, iyo, duo-duo sakajo mando deh, ya. Kan itulah. Ah, ko ngopi dah lo. Deh, ah, duduak siko ciek lah. Lah, taruih ka dalam lo dah. Ko minum kopi dah, teh kah? Kopi je deh, nak tunggulah. Jadi launyo pela janji, ya. Nyo baru kalua surau semua dah tadi nah. Nah, dah bia je lah dah kopi dah, dah. Kok teh dak ado teh dah. Teh den nak laki tu nak alun baliak lai dah. Jual bali kopi tang kalamari lai dah, dah bia je lah dah kopi tu dah. Nunggu haji dia dah. Deh, nak lebar kan? Duit dah santa lo. Angiak-angiak je aia pananti laki den. Lai ka pulang eh. Eh, laki kan tu lai pulang laki. Ko dah, ini dah, dah. Kuah kah? Galeh lah. Iko ka suruah minum kah? Eh, indak, iko tu dah. Sasek dah magian aku ah. Oh. Cing lah batuka lah. Nanyo maranggek kini lah tuka lah galeh minum awak lah. Ipe rang gaek kini ipe tau se lah udah. An sadang bak kini ah. Alun je baliak nyo lai. Jam bara mando tu ka rimbo deh? Pai pe pagi tadi. Ah, tungkuh lah nasi duo. Ado tungkuh lah. Ari dek paja-paja sanjo ko, ari agak ragu nian dek ah. Udah, situ tu tambah panjang engong lah nah dah. Ndak nyo ai tanam gini tu. Nyo nanam bawang. Lai nak nyunyi bawangnyo. Baru, pi patang kalamari batanan lah tu, baru lah mancongih asa alun bawang lai. Eh, entah, santa lai kok lai tibo nyo. Tunggulah. Den takuik laki den ko, kok nyo lameh di ciliang. Yo, kalau cak tadi, yo, kok nyo lameh di ciliang tu, kok nan ka malang tu, jan, yo, di laman pun, bisa nyo taruih di ciliang. Jan nan buruak-buruak lah, sangko lah. Cak lain mungkin, ndak mungkin lah nio laki den, yo, ciliang laki den, ndak. Eh, tulang se laki kau deh. Kan itu loh, pandai. Gigi nan panjang tu takuik di ciliang nak makan, yo. Iyolah, nah, dah. Tu balai dah. Assalamualaikum. Tunggulah lu. Waalaikumsalam. Eh, ni lah, Jeng. Ah, kau lah tunggu. Anu, yo, buah tadi kah? Cik lalu, Jeng. Anu, yo, buah tadi. Jam bara, Jeng, yo, jam padang, eh? Ah, jam 5 tadi. Oh, mari. Laki den dah, mbak kini lu je palik, je parak dah. Kalau kalan hari, ah. Nah, parak. Pai ladang nanam bawang. Ah, ko ndak ado ciek nan nyo tingga nyo bareh, ndak ado, ah, ndak ado, ko ka diutang ari lah malam. Kasian-kasian namo urang utang tangah malam lai kan. Aji lai tu lai ngapai lai? Ayo, dah itu, bawa sini lah dulu, kopi dulu ah. Kopi lai, cingok kecil awak ndak bapitih. Tak surang kopi, tak surang kopi. Den lah kalua lah, den cacalek ya, di saf nomor 2 den nah. Ha. Dia lah buruak panganan tadi nah. Ya. Kok takana aia masuak ketek-ketek lah, mungkin baru tarompa je pulang tadi lah. Buruak bana manuang lua nampaknyo tadi. Ah, buruak manuang, eh. Bagai se nyo pacoi kok bareh ndak ado. Ha. Laki lun pulang, agaran tak ado. Sorang adiak busi, ha, marasai lah. Wah, iyo je. Ayo, pis lah. Yo, pis sawah nan di ujuang, tapi lain lah. Iyo, sawah lain, pi ndak bapupuak tu, ndak dapek padeng. Tu ponakan ado, barak tolong ponakan ado. Ado lai gadang. Eh, inyo ponakan mamak pi nan marajo di ateh inyo se nyo. Tolong lah, bak ado ka parak tu lah. Sabananyo patang lai, ado pupuak padi tu nah. Yo. Abah lakek lah ka tambang bawang tu. Ponakan lai 12 urang laki, badan gadang. Tu lai karajo nyo. Den tu lai den aja inyo. Manakah lai nyo tolong abak ka parak tu, ah. Cak inilah ari jo labek tu, ah. Lai baduo lai ndak panjang lai engong awak tu. Kan itulah. Oh, iyo, iyo, batua den ado anak sorang tu nyo namo rajo di ateh nyo lah, nyo biak aden payah ateh lah dinyo. Nan kini kan den lai di kampuang nan tuo, namo nan laki-laki nak. Nan aji iyo di Padang. Den takuik kareh bana, beko den maaja anak eh, lah suruah beko tasingguang lo ndak bapak eh. Nyo kanakan, kanakan awak pe anak-anak kan. Nah, jadi den nak payah ati den dia. Den caliak isa eh. Yo kok den kok lai daja anak den tu, jaja anak den tu lai apo je nyo, lai bapangana nyo, lai mau syukur den nah. Jadi akak lah di kampuang tu ndak mungkin bacaliak den makan. Lai ndak den caliak eh nah. Diaja makan. Yo, kalau nan aja anak kau usuik, jan kau bela dakek inyo. Ditambah gadang kapalo anak tu, lengkek-lengkek parangainyo. Indak. Yo, yo, baliak ji, maklum iduik di kampuang, babarasan di bateh cek urang. Di duduak tagak kamari cangguang awak deh. Ko di tadi ya, mambaco lu, baliak nak lah do, teh kacik, agak 2000 lu nak. Tanak, 1000, makan basamo. Bareh, ah. Nak lah makan, makan apo. Ko mau bautang bagi ka, Jai? Tarimo se lah. Eh, alhamdulillah, lai jadi den bali bareh, ha. Den pakai lapau santa. Apolah? Oh, tibo anak den lai. Makasih, Jai. Ya. Di bawah maleh, Padang ni, Ji, lai ado perkembangan. Assalamualaikum. Ini kalau. Waalaikumsalam. Salam. Kenapa, Mak? Wah. Mak. Eh, Mak, kah? Tak iya, Mak. Nah, kato lah kanakan Ji parangainyo. Oi. Amak, ndak bacete-cete urang deh. Bataracik yang setiak. Amak, bataracik setiak deh. Oi, duduak. Duduak nang dua. Dek Ang. Dek Ang. Amak. Dek Ang. Beko rati-rati ang, Dek Ang, dingin. Naik ban, Mak, naik ban. Naik ban. Apo lah, apo, apo, apo? Naik ban lah. So. Sudah makan ini. Oh, so. So. Sampai ka lapau nyo. So. Ah, ada. Ada. Dia kalau lah. Kaketu anak kau nah. Walah pulangnyo. Tu anak nonoh sajo mak ji nyo ah. Aia dia gua anak nonoh sajo ah. Astagfirullah, anak de, nah cito bacik de lai. Diaja jo kato indak mangarati. Akok jo kekerasan diaja, baralah ka payahnyo. Kan itulah. Ah, bara ji dah. Ha. Ah, bacaro lah dah. Itulah, badan lai gadang ni, bang, mah, aponyo lai. Tu ah, lah bara umua anak ka? Umua lah nak ganuak 20 lai. Ah, kaji jo samo ai baru nyo. Iyo, cito lah talangga cadiak nah. Ah, urang lakeknyo lah babini, urang nyo amah kama ai kaji lah. Iyo. Kok contoh lah, kalau model urang kayo tu, ndak lah bagai ni. Ko awak babarasan di bateh cek urang, manjadi daun patai, iduik karajo di kampuang, anak bamanjo lah, gai. Yo, baranca udah lah, dah tolong lah, dah maja anakan udah dah, ha. Beko nyo ganjia ngaso. Takareh bana awak ngecek anak beko, lai lah kecek mandu dah beko, keko dah manggadang nah, pagi patang, dak tumang siang malam. Ha, ko den ganjia lah parangai nak baju ni. Ndak itu deh, Kak. Imbau sajo nyo kamari. Den sakali pek kamari. Dah. Sakali den. Dah. Pakak mangareh lah nak den deh. Batuah lah den baranak lah. Inyo ni niaknyo pai ka pancuran. Pancuran nyo. Za. Za, kamari lah mama nak imbau ha. Kandak sadang sakali lah awak marik dek anak. Roza! Mamak maimbau, ha. Kaniaklah. Duit 10, ha. Cek mamak, ha. Kok kupiah tu ndak luruih laki urang. Tu kadang-kadang kan awak namo. Duduak sajo lah. Kan di lutuik mande, duduak tu tando anak awak manjo nah, kaitu nah. Duduak di ma duduak dia di lutuik mande. Amak. Amak, amak, adangan mamak ang mangicek ah. Ni aja lah dekak lah. Dekak nan duo aja dekak. Za. Wah, luruih nan duo a, cek guru, tak, mak. Za. A. Wah. Oh, ba. Ba. Dia santiang Sutan ang mo nah. Tu ah, mamak ang ngicek dangan tu ah. Amak. Latak surek ang lu. Kuah? Ah, latak siko lu. Cubo. Latak siko lu. Ah, tu ah. Ganti lah, cok. Tapi dia mah tambah lah. Baru, Mak, baru. Ini Mak tang baru. Oi, mancaliak kamari. Lai ka dangan nan mangecek? Hah? Lai ka dangan nan mangecek? Cek amak. Lah bara umua kini, Ciang? Alah bara umua kini, Ciang? Umua lah bara? Umua? Yo. 20. Lah 20? 20. Urang nan angkek-angkek ang lah tigo anak ang ah. Nan ang situ mudiang tu ah. Ang pai manga tadi? Hah? Pai mangaji anak pai ka surau nak? Ndak. Ka ma tadi? Mangaji. Nah, ayo pai mangaji. Ya, kapiah ang tang labu lataknyo ah. Ah, tu tando urang nak bajai nah. Caliak kapiah ang ko, ado baa latak kapiah ang tu ah, tu ah, kapiah ang tu ah. Ah, ko acok-acok bana lah mangecek ko, lai lah cek mande ang. Cubo lah Ji, Aji lai pulang kini kesempatan Aji majanyo nah, ko lai mangarati nah. Kok dikira dia ko, ah. Kecek raja-raja. Nah, gadang tambah idak. Iyo, sabiaso. Kecek raja-raja, gadang tambah bawah, gaek tambah idak. Lai pahan, lai pahan ang kecek mamak ang deh. Nah, ya, mak bungkang ni ya. Buang siang. Nah, bawa ka maja, Mak, suruah. Apak, Mak. Bang lah matai nyo sasau di limau. Hah? Parak limau? Nyo lantak di ciliang, Bang. Oh, aku ambiang, Mak. Den kawan nak den nemu cik dah, mua. Den tagam paruik lah den mangicik je nyo. Kok ka salero nyariang talingo. Ko lah tabao-bao namo nah. Cik lai ko ndak tarubah lai dah. Mingkuang. Ah, lai. Mingkuang, pecek Mak Sutan tu mingkuang lai. Beko mingkuang lai mangarati nan sabuik di mamak tu deh. Kara tolong bapak, mandiang, tolong karajo. Ah, tu apak lah ujan-ujan di parak ni nah. Sampai kini alun baliak apak dek parak lah deh. Akan nak sampai panganang kini deh. Paluang gadang lunau isinyo. Wah, ndak nak anak lah deh kah. Nyo panah sakecek nah. Lah makan lah. Lah, Mak. Ndak. Makan kecek nah, mangarati ang mandanga langsuang. Kok ka salero nyo kancang nyariang talingo. Muko karajo, baru pem, baru makan. Mak. Wah, lemu aja lah. Tis. Tis. Ba dapik ai pitih aja lah. Ba sudah dapik aja. Karajo, Mak. Apa tu karajo, Mak? Ang tolong bapak ang ka parak. Ha, dapik ai pitih ang. Lu je pai pagi. Iyo, ang lalu ang pukua 3, lalu ang pukua 4 malam, ah, subuah apak ang lah pai, ah. Eh, susah tu indak ang majang. Ini di kuah. Bulan namuang tarubah, lai muang bah, pamuang jangah. Lai namuang mak kecek. Mak, Mak. Yo beko lu, lai namuang mak kecek. Tangan Mak Sutan mangecek ah. Yo, Mak. Ang tolong abang. Tolong abang, tolong amak ang karajo. Parangai ang ubah ciek. Ndak tu sadai dah. Yo, Mak. Ang dangan guru, ba guru, guru ngaji ang majai. Kuang sajo harus pangkek jo guru mangaji ang deh. Oi, tu mamak tu urang ngicek lai ah. Nah. Nampak dang? Ayo. Jadi, kini ko lah namuang tarubah, lah namuang manangan, kecek mandiang, kecek bapak ang, kecek amak Sutan ang. Ah, lanjuang iko mak agiah. Tiok bulan mak agiah pitih. Mak. Kok lai muang barubah. Kajiang jan iko ka iko je lai. Iyo. Iko ndak batambah kajiang, ndak ado ampek lanjua dah. Ndak kareh gigih lanjua dah. Balah, Tiang. Ha? Eh, baa caro lai ngecek paja lai. Panek lai. Lah namuang karajo, lah namuang lah bang, amang, ah, labiah di kua dapek dah. Aku pitih 10.000 ah. Ah, tu ah. Makan dulu pitih nah. Ingat tengah. Kau nampak pitih manciliah cik mato lah. Kau namo ah? Pitih. Baa caro dapek cek Mak Ji nan tadi? Karajo, tolong abak karajo. Nah, iyo santiang. Tadi tabah je lah, makak ah. Kok kaji indak muih, iko-iko tu dah. Al-Quran kaji awak lah gadang, Al-Quran kaji lai. Indak anak-anak jujur sama dah. Sumbayang lah nyo ah. Ari sumbayang kato-kato aia. Mulai subuah. Lai ndak do malawan nan ka mandeh ang? Hah? Kato tu nah. Lai ndak pandai malawan ka mandeh ah? Apa? Malawan ka mandeh. Dak. Ka bang? Dak. Kok dak sumbayang, lambuik tu, eh. Deh. Dak tarang acek mamak. Sumbayang ka awaknyo. Bisuak ma, Mak Ji ang ka Padang tu lai nah, ndak bisa lah. Ndak ado danga-danga. Kok mujua lah di den, basuo apo nak kok di mamang maja, ciek kokang, ciek latuh mamang maja ang. Barang nang dah. Ha. Nah, tu, tu, tu. Nah, tu tertik ang nah, ha. Tertik ang nah. Simak. Kok lah. Ado situ-situ lah dah. Lah. Mak. Minta maaf ka mamak tu. Ulang perangai baliak nah. Minta maaf ka mamak tu. Ya, Mak. Mak, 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 Mak. Makasih, Mak. Ya. Asyik cek mamak, bana, Bak. Gitu, Mak, Mak. Mak, gitu, Mak, Mak. Ba dapek iko, ba cek mamak ang. Urang bak karajo. Santiang. Kalau danga dah. Yang dek sorang pun nak kena nak ngerti, ya. Kalau aku yo mau ditimakau mak, kau nak mak gini. Ha, iyo. Itu caro ah. Dipanciang. Ha, dia danga ngecek nyo, Jing. Mak. Ika iyo kak lah, kali lah bagi nyo kadang. Lah, tanyo lah ka inyo. Pi dia ni, Kak? Dia mak. Ha? Ini gift dia, mak. Awak. Ya, indak. Dia. Eh, lai makan basaro lai? Ini lah, Mak. Ini lai. Makan ciek balanjo tu, mangana tarang aja lai, nah. Iba aja lah itu makan wae lai. Itu. Makan sorang, tungga beliang nak kena. Lah masuak Isya ka aja, lah jam, iyo. Surau lah, lai ko yo, dah surau ko. Langsung balik. Mama dah mayang Isya, beko di surau langsung ka Padang lai nah. Urang kiak je mak malang ah. Kiak tu kadai. Oh, kadai urang lah. Kadai baa, kadai pagi tu, pagi tu sudah singkok kadai kan. Saling dapek pulang, pulang. Ah, dah lai. Baa lah, lah ngerti ang. Mak. Lah ngerti. Kalau nangah kiak mak ayo, lah ngerti. Mak. Alai. Amak sudah ado manciliak parangai tadi lah dah. Ubah parangai dah deh. Mak. Kua aku pitih, wang, kua pitih, pitih, kua pitih, kua. Wah, nak danga. Samo jo apo ka deh. Gulai kunyia kanda gulai padeh. Cari mada di sini bau kagek, mah bau di baru laku mah. Ambiak minum dulu deh. Kok iko tasabuik urang ini jo bilang nak tapak nah, tapi ilang makan tapak. Minum, Lei, Lei. Ya, kanduangkan dalam nagari, malah kita kopi. Madu. Gantuang di doro tu, langkau ka bari. Dekat dia. Cek, cek, cek.